হবে, দিতে হবে। নইলে আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে। চলছে, চলবে। এই বিশ্বজিৎ দেববর্মা এবং বিদ্যুৎ দেববর্মার উপর গাড়ি ভাঙচুর করা হচ্ছে কেন? বিজেপি সরকারকে জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। সুরমা কেন্দ্রে মতিলাল মালির বাড়ির উপর আক্রমণ করা হচ্ছে কেন? বিজেপি সরকারকে জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। এই মতিলাল বাড়ির উপর সন্ত্রাস করা হচ্ছে কেন? বিজেপি সরকারকে জবাব চাই, জবাব দাও। Chwng joy wngkha. Chwngno ragging khlaiwi bothor borni khlaiwi se chwngno defeat chario. Phainai salo 5-6 mas pore o chwng o 46 Surma o chwng hariya. Abo chwng swmai tanglaijak. Oro area ni Surma ni 46 ni bwrwi rok bo swmai tanglaijak. Phaidi khe phaidi hin nanglainai. Chwng obossoi tei waisa chini. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Long live. Long live, long live. MDC বিদ্যুৎ দেববর্মা এবং বিশ্বজিৎ দেববর্মার উপর আক্রমণ করা হচ্ছে কেন? বিজেপি সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। নইলে আন্দোলন চলছে। চলছে। জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। মতিলাল মালির, সুরমা কেন্দ্রে মতিলাল বাড়ির উপর আক্রমণ করে হচ্ছে কেন? বিজেপি সরকারকে জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, চলছে। Belai kheno hambai. Chwng tabuk Gosiya parao Satbari ADC village ni primary committee khlaiwi tabuk chwng misil khlaiwi tongo. Belai khe kha tongthogo. Chwng tabuk sal tangna phano kom tongya TWF rok. Tabuk misil chwng khorjak. Belai kheno tinini sal chwng belai kheno tongthokjak sal. Ang bagwi chwng TWF rok kuno ongsa tei chwng kom tongya. Ang bagwi chwng tini agugwi thang tongo. Watwi salno salo hinya, tungmano tungo hinya khe chwng himlaio. Tini chwng primary committee khama jaga bo chwng kok kwchar laikha. Chini bubagrani warrior wngwi chwng samung tangnai. Borok bo changori khalaijak. Kubui kubui no bubagrano hamjakmani. Bubagrani murtino tai hao khiklailiya hinwi.